Hola chicos y chicas, estamos en un nuevo video de 99 noches en el bosque. Voy a conseguir el mapa para conseguir el primer niño. Me voy a preparar, no debe que ser re difícil. Un saco bueno. N'aparece Argentine. Na para un alien. Por lo menos unas monedas. El baño de Shrek.
Es casi igual, solo con un poco más rápida. Un mirador. Bueno, una linterna. Bueno, nos vemos en el próximo video.